Oh, good job. អង្គជំរះបានជម្រាបជូនភាគីពាក់ព័ន្ធនិងសាធារណជនលោកហើយថានៅរុស្ស៊ីនេះអង្គជំរះនិងធ្វើសម្មការស្ដាប់សេចក្តីថ្លែងការណ៍ភាគីដែលពាក់ព័ន្ធជុំវិញបញ្ហានៃសំណើសុំរបស់លោកគឺសម្ផនដែលបានធ្វើឡើងតាមរយៈមេធាវីការពីក្តីប្រកាសសូមដោះលែងការឃុំជាបន្ទាន់និងដាក់ឲ្យស្ថិតនៅក្រោមការត្រួតពិនិត្យតាមផ្លូវតុលាការ ក្នុងឋានៈខ្ញុំជាប្រធាននៃជំនួបមុខឲ្យចក្រមទាំងអស់នៃអង្គជំរះរដ្ឋបងសូមស្វាគមន៍សហប្រញ្ញាសហមេធាវីការពីក្តីជូនចាប់ចោតខៀវសំផនដែលមានវត្តមាននៅក្នុងសម្ដនាការថ្ងៃនេះគោលបំណងនៃសម្ដនាការនេះគឺដើម្បីស្ដាប់នៅសេចក្តីថ្លែងការណ៍និងអំណះអំណាងផ្ទាល់មាត់លើសំណើសុំរបស់ជនចាប់ចោតនិងសេចក្តីថ្លែងការណ៍តបរបស់ ភិក្ខីសហប្រញ្ញាលើសំណើសុំរបស់ក្រុមមេធាវីការពីក្តីខៀវសំផនចុះថ្ងៃទី 29 ខែមីនាឆ្នាំ 2013 ឯកសារលេខ E 275 សូមឲ្យដោះលែងជនជាប់ចោតខៀវសំផនជាបន្ទាន់ដោយដាក់ឲ្យស្ថិតនៅក្រោមការត្រួតពិនិត្យតាមផ្លូវតុលាការដោយអនុលោមតាមវិធាន 82 នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអង្គជំរះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាខ្ញុំសូមប្រកាសបើកសម្ដនាការ នេះចាប់ពីពេលនេះតទៅអង្គជំរះសូមរំលឹកថាបន្ទាប់ពីអង្គជំរះបានទទួលនៅសំណើសុំជាលិខិតអសរពីលោកខៀវសំផនតាមរយៈមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់អង្គជំរះមានបំណងធ្វើសម្ដនាការស្ដាប់សេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់ភាគីពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ហានេះនៅថ្ងៃសុក្រទី5ខែមេសាឆ្នាំ2013កន្លងមកនេះក៏ប៉ុន្តែ ដោយមេធាវីអន្តរជាតិការពារក្តីលោកខៀវសំផនមិនមានលទ្ធភាពអាចចូលរួមសម្មនាការបានទើបអង្គជំរះសម្រេចកំណត់យកថ្ងៃរសៀលថ្ងៃនេះដើម្បីធ្វើសម្មនាការស្ដាប់សេចក្តីថ្លែងការណ៍និងអំណះអំណាងរបស់ភាគីពាក់ព័ន្ធលើបញ្ហានេះអង្គជំរះក៏សូមជម្រាបជូនសហប្រញ្ញាតាមរយៈមន្ត្រីច្បាប់ជាន់ខ្ពស់របស់ខ្លួនថា សាប្រញ្ញាហើយមិនមានមិនចាំបាច់ធ្វើសារណាតបជាលិខិតអសរទៅនឹងសំណើសុំរបស់លោកខៀវសំផនទេដោយភិក្គីនឹងទទួលឱកាសពេញលេញក្នុងការឆ្លើយតបផ្ទាល់មាត់នៅក្នុងសម្មនាការនេះមុននឹងប្រគល់វិធានការជូនទៅភិក្គីពាក់ព័ន្ធអង្គជំរះសូមបញ្ជាក់ថាអង្គជំរះនឹងស្ដាប់សេចក្តីថ្លែងការណ៍ការបង្ហាញទឡ័យកោរបស់ជនជាប់ចោតខៀវសំផនឬ នឹងមេធាវីការពារក្តីគាត់លើសំណើសុំដោះលែងឲ្យនៅក្រៅឃុំជាបន្ទាន់ដោយដាក់ស្ថិតនៅក្រោមការត្រួតពិនិត្យតាមផ្លូវតុលាការជន់ចាប់ចោតខៀវសំផននិងឬមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់មានរយៈពេល 30 នាទីក្នុងការធ្វើថ្លែងការណ៍នេះហើយបន្ទាប់មកអង្គជំរះនឹងផ្ដល់វេទិកាជូនទៅសហប្រញ្ញាដើម្បីមានឱកាសធ្វើថ្លែងការណ៍តប ដោយផ្ទាល់មាត់តំណាងសាប្រញ្ញាមានរយៈពេល30នាទីដូចគ្នាហើយទីចុងក្រោយអង្គជំរះនឹងផ្ដល់ឱកាសដល់ជនជាប់ចោតឬនឹងមេធាវីការពារក្តីបកគាត់ឆ្លើយតបចុងក្រោយទៅនឹងស្រីថ្លែងការឬអំណះអំណាងរបស់តំណាងសាប្រញ្ញាការឆ្លើយតបនឹងអំណះអំណាងចុងក្រោយរបស់ជនជាប់ចោតឬនឹងមេធាវីការពារក្តីបកគាត់មានរយៈពេល10នាទីហើយជាបន្តនេះអង្គជំរះសូមផ្ដល់វិធានការជូនទៅ ជនជាប់ចោតខៀវសំផនឬនឹងមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់គឺក្រុមមេធាវីការពារក្តីលោកខៀវសំផនលើកឡើងអំពីសំណើសុំនិងបង្ហាញនៅហេតុផលទាំងឡាយដែលគ្រប់គ្រងនៅសំណើសុំរបស់ខ្លួនដែលបានដាក់នៅចំពោះមុខអង្គជំរះគឺសំណើសុំដោះលែងជនលោកខៀវសំផនជាបន្ទាន់និងសុំដោយដាក់ឲ្យនៅក្រោមការត្រួតពិនិត្យតាមផ្លូវតុលាការ Thank you, Mr. President, and I apologize for intervening so early.
Monsieur le Président, peut-être voulez-vous quelques éclaircissements. Je crois que ce à quoi fait référence M. le procureur, une requête que nous avons déposée effectivement aujourd'hui pour des raisons de traduction. Nous n'avons pas pu le faire avant. Une requête qui porte à code E280 et qui s'intitule « Première demande visant à faire verser au débat des extraits du livre de M. Marcel Lemond. Effectivement, comme votre chambre le sait peut-être, l'ancien juge d'instruction, M. Marcel Lemond, a publié en France un livre qui relate son expérience, son travail au sein des CETC. Et, bien évidemment, nous avons l'intention de cette requête. On nous a transmis nous sommes tous les deux dans la même situation. Vous me transmettez voire pire pour ma part, puisque vous me transmettez 200 pages de documents en anglais, alors que je sors de l'audience de la matinée et de l'audition du témoin, c'est terminé à midi. Vous avez fait un peu de temps. Thank you, Mr. President. I'll be brief in my response. There is indeed a sea of difference between the documents that we shared with the parties and this application made by Mr. So to admit that the council for the Council of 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 the Council
The present request, the application form, Mr. Kusampan's release, was filed on the 29th of March 2013. So 2 weeks after a point in time at which all parties must have been on notice of the existence of the book. The request, in fact, makes reference to interviews that former co-investigating judge Lamont gave in connection with this book. And you can see that at paragraph 6 of the request for Mr. Kusampan's release, which is document 2.75. Most recently, yesterday, your honours have clarified, and this is in memo E276/2, that parties are required to make their Rule 87.4 applications at least 2 weeks before the hearings to which they relate. This application clearly fails to meet that requirement. It is much more than simply putting forward matters that are in the public domain and that relate to a hearing. This is, in effect, an amendment to the application. It actually raises new grounds which were not cited in the original application. And those grounds start from the paragraph 18 to paragraph 18 of this new Rule 87.4 request. In our respect for submission, it would be contrary to justice and it would be entirely unfair to allow the defense to make these sorts of applications virtually an hour before the hearing. What we have done in the context of the chamber's directive that we not file a written response, what we have done is forwarded copies of studies which relate to the prevalence of post-traumatic stress disorder in Cambodia and attitudes towards the former Khmer Rouge leaders. These materials contain only a very few pages of relevance, and that can be clearly seen upon the basic review of the table of contents of any of these documents. One can see the portions in which they relate to these proceedings are extremely brief. What's more, these documents, two of these documents, are in fact simply new versions or updated versions of surveys that have previously been filed on the case file. There is no element of surprise. We're working within a very short time frame with competing priorities, and we simply sought to give as much notice as we could that we might prefer the very limited sections of these documents. There is a clear difference between doing that when we haven't been committed to file a written submission and counsel who were on notice of this supposedly new evidence at the time of their request failed to make a request that it be admitted. And they make that request 1 hour before the hearing. So in our respect to submission, this Rule 87.4 application is filed. If my learned friend wishes to have this evidence considered before he proceeds with his application, then the proper thing to do is to make an application to adjourn this hearing to allow us to respond on the Rule 87.4 application, and to then deal with the substantive matters. But so, to present us with these new substantive claims at the last minute is completely unfair and improper. So, our respective submissions are that there are two options available. Counsel can either make a request for an adjournment of this hearing and for the Rule 87.4 application to be considered, or, Your Honours, should reject this application and simply proceed with the hearing without these additional materials. Thank you. Merci, Monsieur le Président. Bon, c'est le jeu judiciaire, bien évidemment, mais je dois dire que j'apprécie assez peu les propos que vient de tenir Monsieur le Procureur, surtout quand il nous accuse d'avoir volontairement
violer les délais du règlement juge tous, ce que l'audience sur ma demande de mise en liberté soit le 5 ou soit le 6. Notre requête E280 qui est question concernant le livre de M. Le Pen envoyé à la traduction avant cette date. On ne peut pas nous imputer une éventuelle violation du droit de l'homme que nous ayons envoyé ce document à la traduction. On a fixé cette audience dans un délai qui était plus court. Nous ne sommes pas responsables du moment où votre chambre a fixé la présente audience. Donc ça, sur cette question-là, je crois que M. Procureur devrait retirer sa critique à notre égard. Et puis pour le reste, je pense que c'est quand même un petit peu en revanche de se moquer du monde que de dire à la barre petit seul des passages des 200 pages de documents nous parlons être vous le savez, le procureur n'a pas déposé d'écriture, donc il n'y a pas une part de la mention qui a pu être faite. Il y a des documents compliqués, des schémas, c'est-à-dire que j'ai pu, pendant la pause déjeuner, grâce au travail de mon équipe qui m'a entouré, examiner ces documents, et je suis prêt à répondre en ce qui les concerne. Donc je ne vois pas la nuit de son côté, alors que ses moyens dont il dispose, il serait capable, pendant la même période, de se tenir prêt à répondre sur une requête de pitage. Alors je peux dire que les bras m'en tombent. ដូច្នេះវាមិនសមរម្យនោះទេដែលលើកឡើងដូច្នេះនោះលោកមេធាវីឆ្លើយថាម៉េចទៅលើដំណើរសុំរបស់សាប្រាជ្ញាចំនួន2ចំណុចទី1សុំឲ្យលោកលើកដំណើរសុំផ្អាកសាមណការលើការពិនិត្យលើពាក្យសុំដោះលែងនៅការឃុំរសន់ដែលកំពុងតែបើកសាមណការនៅថ្ងៃនេះនេះជាមធ្យោបាយមួយហើយមធ្យោបាយទី2គឺសុំឲ្យច្រានចោលឲ្យអង្គរដ្ឋច្រានចោលលើដំណើរសុំរបស់លោក មេធាវីការពារក្តីឯកសារ E280នេះជាសំណើជាក់លាក់ដែលជាការសុំជាក់លាក់ពីដំណាងសហប្រាជ្ញាអង្គជំរះយើងខ្ញុំដូចជាមិនទាន់ស្ដាប់ពាក្យពេចន៍ដែលលោកឆ្លើយតបលើចំណុចនេះទេព្រោះចំណុចនេះជាចំណុចសំខាន់ថាតើអង្គជំរះត្រូវធ្វើសំណើការនេះនៅថ្ងៃនេះឬក៏ត្រូវលើកសំណើការទៅថ្ងៃផ្សេងទៀតដោយលើកនេះជាមូលហេតុពិសេស ដែលវាអាចពាក់ព័ន្ធដល់ការចេញសេចក្តីសម្រេចរបស់ខ្លួនផងដែរដែលពាក់ព័ន្ធនឹងរយៈពេលនៃការកំណត់ឲ្យអង្គជំរះត្រូវតែចេញនៅសេចក្តីសម្រេចលើសំណើសុំដល់លេខាធិការឃុំរបស់សន្តនៅក្នុងរយៈពេល1ខែដែលមានចែងនៅក្នុងវិធានប៉ែតសពីនៃវិធានផ្ទៃក្នុងរបស់អង្គជំរះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាសូមលោកបញ្ជាក់បញ្ហានេះឲ្យបានច្បាស់លាស់ព្រោះនោះជាកេដាក់បញ្ហាមកលើក ឆ្លើយតបប្រសិនបើលោកមានបញ្ហាអីផ្សេងលោកលើកដាច់ពីគ្នាដើម្បីឲ្យភាគីម្ខាងទៀតជាភាគីដែលមានឱកាសឆ្លើយតបនឹងលោកនឹងបញ្ហាដែលលោកលើកឡើងវិញដើម្បីអង្គជំរះនឹងមានមូលដ្ឋានយកទៅគិតគូពិចារណាសម្រេចលើបញ្ហានេះ Alors, pour ce qui concerne notre requête E280 concernant la possibilité de verser au débat des extraits de la traduction de Marcel Lemon, la proposition est la suivante, la chambre d'accès
que nous utilisions les quelques extraits Monsieur le procureur a largement eu le temps, d'examiner quelques extraits qui sont parfois forçants sur la question du renvoi une demande de placement sous contrôle judiciaire de mon client. Je ne me sens pas autorisé à demander un report. Donc, si malheureusement la décision de votre chambre est de ne pas accepter que je fasse, refuser que je fasse état du contenu de ma requête, j'entends même l'aider la demande de mise en liberté aujourd'hui. Voilà, Monsieur le Président, j'espère que la position est suffisamment claire.
Yes, thank you, President. The issue that is before the chamber is whether to grant leave to the defence to file an additional request for the admission of a new document pursuant to Rule 87.4. The defence argues that it is only fair that we should allow this document to be considered because the prosecutors themselves found voluminous material in support of their opposition to the application for immediate release. The primary issue today is an application for immediate release must be determined as quickly as possible, which is why the chamber gave a very early date last week, which the defence was unable to take advantage of. The application for the admission of a new document has come as a complete surprise to the trial chamber. We were not aware of its existence until the prosecutors raised this matter at the beginning of this afternoon's hearing. We do not consider we have time to give proper consideration to that application, and therefore the chamber will not determine the application for admission of the extracts from the former co-investigating judge's book filed today about an hour or so ago. We follow the normal course for such applications, and the parties will have the opportunity to comment. The chamber will advise in due course whether those comments should be in writing or made orally. The same criteria must be applied to the application by the prosecutors to admit additional material which it wishes to use as part of its argument in opposition to the application for release from detention. The application for release from detention for immediate release from detention will proceed now. And both parties' applications for the admission of documents will be treated in the same way, and it hardly needs to be said that should Khieu Samphan wish to make a further application in relation to release, should he not be successful in the present one, then he is free to do so at any relevant time. But the major problem is that we simply cannot deal with both applications and still give full consideration to Khieu Samphan's application for immediate release from detention. So the President has asked me to indicate that we will proceed with that application now. Thank you, is that correct, President?
Très bien, je vous remercie, Madame le juge. Monsieur de la Chambre, ça a le mérite d'être très clair. Nous venons aujourd'hui devant vous avec une demande, j'en avais conscience, qui est assez particulière. Elle est particulière parce que elle nécessite que les magistrats que vous êtes prennent un regard distancié avec le travail de votre chambre et parfois même tiennent compte d'un certain nombre de critiques qui peuvent vous être adressées et au sujet desquelles vous pouvez avoir des avis bien évidemment partagés. Nous en sommes parfaitement conscients. J'ai annoncé que nous allions déposer notre demande de mise en liberté au moment des débats relatifs aux conséquences de la décision de la Cour suprême sur l'annulation de votre première ordonnance de disjonction. Et je l'ai annoncé pour faire suite à un certain nombre de critiques qui avaient été faites par la Cour suprême sur la procédure telle qu'elle avait été suivie par votre chambre. Et parce que nous considérons, nous, défense de M. Kieu-Sampan, aujourd'hui qu'il y a un certain nombre de préjudices qui résultent des émise par la Cour suprême et que le principal de ces préjudices consiste en la difficulté dans laquelle vous êtes forcément, dans laquelle nous sommes, de savoir quand M. Kieu-Sampan sera jugé sur la totalité de l'ordonnance de clôture. Je dois dire qu'au moment des débats du mois de février, mais également dans la décision de la Cour suprême, il y a eu, à mon sens, un amalgame qui a été fait, je l'ai dit, je ne sais pas si j'ai été entendu, entre la situation de M. Yeng Sari, la situation de M. ស្ថានភាពរបស់លោកនួនជាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសុខភាពនិងការសុខភាពហើយនឹងផលវិបាកនៃបញ្ហាសុខភាពទៅលើដំណាក់កាលនៃទេវិធីរបស់លោកនួនជាហើយនឹងស្ថានភាពរបស់លោកខៀវសំផនដូច្នេះស្ថានភាពទាំងនេះមានបញ្ហាច្បាស់ជាបងខ្ញុំ ជារៀងរាល់មកដូច្នេះគាត់មិនព្យាយាមលើកតែលកអះអាងថាគាត់មានវ័យចំណាស់គាត់ពិបាកចូលរួមសវនាការដូច្នេះគាត់អត់មានបញ្ហាជំងឺធ្ងន់ធ្ងរអ្វីគឺលោកពូរេអាវ៉ាដែលធ្វើឲ្យមានការវិភាគវិនិច្ឆ័យទូទៅទេនិយមទៅលើអនាគតឆាប់ឆាប់នៅអនាគតវែងឆ្ងាយរបស់គាត់នោះដូច្នេះគាត់មិនមានបញ្ហាសុខភាពអ្វី Votre procédure a pu être retardée, que ce soit des problèmes de financement du tribunal, que ce soit des problèmes de procédure sanctionnés à sa manière par la Cour suprême, ne sont pas du fait de M. Kieu-Sampan. Et au jour d'aujourd'hui, nous n'avons pas de visibilité sur le moment
où M. Kyusampon sera jugé et sur la totalité de l'ordonnance d'exécution. Je sais que dans sa décision, la Cour suprême a dit, et c'est là où à mon sens elle a fait un amalgame, que votre première décision de disjonction de septembre 2011 revenait à avoir été utilisé, il me paraît un petit peu déplacé, mais c'est le mot qui a été utilisé, enterrer la suite des poursuites. Alors, un tel raisonnement s'avère finalement valable peut-être pour M. Yeng Sari, mais je ne vois pas sur quoi la Cour suprême se fonde pour le tenir à l'égard de M. Kyusampon. Votre chambre n'a pas le pouvoir d'annuler des parties de sa saisine. Vous êtes saisi par l'ordonnance de renvoi dans sa globalité. Vous avez décidé d'en juger une première partie et vous l'avez confirmé récemment, mais vous n'avez pas le pouvoir d'annuler les poursuites. Ce qui signifie que les difficultés qui ont été décrites par la Cour suprême, elles demeurent, elles sont réelles et elles font que la visibilité d'un jugement final pour M. Kyusampon, elle est très éloignée. Et c'est cela que vous avez dit, je viens de vous demander de constater. Je ne viens pas vous demander un préjugement. Je ne viens pas vous demander de dire qu'il n'y a pas suffisamment de preuves contre M. Kyusampon. Je viens vous demander de dire que les difficultés que vous rencontrez, que nous rencontrons, sont telles qu'il n'est pas injuste, voire qu'il est juste, de considérer que la détention provisoire n'a plus de raison d'être. Et que les garanties de représentation en justice que vous offrent, que présente M. Kyusampon, vous permettent aujourd'hui, 5 ans et 4 mois après le placement en détention de cet homme, de considérer bien que oui, vous pouvez le placer sous contrôle judiciaire avec la garantie que cela ne causera pas de trouble à l'ordre public du Cambodge, avec la garantie que M. Kyusampon se présentera comme nous l'avons fait et continuera de le faire. Il y aura pris l'engagement écrit, communiqué avec le gouvernement devant vous. Mais compte tenu de l'âge de cet homme, compte tenu de l'espérance de vie de tout un chacun, et peut-être particulièrement en Cambodge, mais il est normal, compte tenu du manque de visibilité sur le moment, la date à laquelle un jugement définitif pourrait être rendu, que la suite de ce procès, eh bien, pour M. Kyusampon, se déroule sous contrôle judiciaire. Voilà le sens de la demande que nous vous présentons aujourd'hui. L'analyse que nous faisons des difficultés de cette procédure, elle remonte à avant même votre saisine. Et elle consiste à dire que, et c'est dans le domaine public, l'histoire de ces procès devant les chambres extraordinaires est quand même assez particulière. Nous le savons tous ici, au départ, M. Duc était déjà détenu, et au départ, son affaire et celle des quatre autres mises en cause eh bien, étaient communes. Et puis, il y a eu cette disjonction qui a été opérée au niveau des co-juges d'instruction. Sauf que
nous le savons tous aussi, il a bien fallu que l'éco-juge d'instruction donne la priorité à un dossier, et ce dossier, ça a été celui de M. Duc. Et donc, alors même que M. Kyusampan était détenu depuis novembre 2007, eh bien, l'éco-juge d'instruction ont principalement travaillé sur l'affaire Duc afin que celle-ci puisse arriver à son terme et être jugée. Et nous le savons d'autant plus que la décision de renvoi dans l'affaire des autres accusés, Yuan Xia, a été rendue quelques jours avant que ne viennent à expiration les délais légaux de placement en détention provisoire. Je dis cela juste pour souligner le fait que dans l'histoire de ces procès, il n'y a pas du côté de la défense une volonté de mettre en cause forcément votre chambre, et ce serait un petit peu trop simple. Il y a une histoire procédurale et politique complexe avec des priorités qui ont été données. Et cela aussi est important, il est important de le rappeler, car pendant des mois et des mois, les co-juges d'instruction ont travaillé sur le dossier Duc et non pas sur les dossiers, notamment pour ce qui concerne de M. Kyusampan. Ça entre aussi en ligne de compte, puisque la jurisprudence vous-même dans vos décisions antérieures, dans les raisonnements que vous avez fait notamment pour Mme Yen-Tirit, vos décisions, c'est-à-dire la jurisprudence de la Cour européenne des droits de l'homme, pose clairement que, en matière d'estimation du délai raisonnable, eh bien, doit être prise en compte non seulement la détention provisoire pendant la période de l'instruction, mais également, à partir du jour où les personnes sont présentées devant leur juge, 5 ans et 4 mois que M. Kyusampan est détenu, alors que cet homme n'a jamais tenté d'entrer dans la clandestinité, même lorsque les statuts de votre juridiction étaient en cours de discussion. Il vivait à Phnom Penh et il savait qu'il était un des candidats au poursuivant. Il n'est pas parti, il n'a pas déménagé, il a répondu aux médias. Il est resté et il a affronté les poursuites qui lui étaient. Finalement, et c'est un argument qui pourrait être utilisé, même si au jour d'aujourd'hui je n'en vois pas tellement la cause, c'est l'âge et qui me semble militer plutôt à l'inverse pour un placement sous contrôle judiciaire, il y a effectivement la question de la santé de M. Kyusampan. Mais que l'on m'explique pourquoi les problèmes de santé qu'il pourrait rencontrer seraient plus graves, plus difficiles à traiter, celui-ci étant sous contrôle judiciaire auprès des siens à Phnom Penh, plutôt qu'enfermé dans quelques mètres carrés dans la prison qui jouxte votre juridiction, sachant ce que tout magistrat intervenant dans le domaine pénal sait des conséquences sur l'être humain, une incarcération prolongée, des conséquences physiques, des conséquences psychologiques. Je sais que du côté du procureur, on va plaider également la question du trouble à l'ordre public. Ça a été le cas précédemment lors des demandes de mise en liberté qui ont déjà été soutenues devant vous, plaider que M. Kyusampan, sa libération, son placement sous contrôle judiciaire, je crois qu'il est important de ne pas jouer sur les mots, il ne s'agit pas d'une décision d'innocence, mais d'un placement sous contrôle judiciaire, avec des mesures qui peuvent être très strictes, eh bien, aurait une influence sur l'ordre public cambodgien. Alors,
Je voudrais examiner rapidement les arguments en ce sens qui ont déjà été soulevés par le passé du côté de l'accusation. On nous avait soulevé des indices basés sur quelques déclarations et réactions de victimes, des sondages et l'estimation selon laquelle une partie de la population cambodgienne qui a vécu le régime du Kampuchea démocratique souffre de stress post-traumatique. On avait soulevé le contexte fragile de la société cambodgienne et l'immense intérêt que l'affaire suscite dans l'opinion publique. Alors, sur le trouble à l'ordre public en soi, je pense que nous avons tout simplement une illustration assez évidente sur cette question-là, c'est la remise en liberté de Madame Yen Thirit. Madame Yen Thirit, à ce que je sache, n'a pas fait l'objet de violence, de tentative de violence de qui que ce soit depuis qu'elle a été remise en liberté. Ça n'est pas non plus faire injure à votre juridiction que de constater que, et j'en ai donné une référence dans la demande de mise en liberté qui vous est soumise, de constater que cette affaire n'intéresse pas forcément une grande majorité de la population cambodgienne. On peut en penser du bien, on peut en penser du mal, mais des études que je cite dans ma demande montrent qu'en 2008, seuls 3% des Cambodgiens étaient en mesure de nommer les noms des personnes accusées devant votre juridiction. Et qu'en 2010, après un travail de sensibilisation aux travaux du tribunal, seuls 11% étaient en mesure de le faire. C'est très peu. Dans les documents que vous avez utilisés, monsieur le procureur, on en discute bien sûr plus en détail, mais il y avait des documents qui tendaient à montrer que ces chiffres étaient plus élevés. Alors, je crois que c'est intéressant, on en reparlera, il faut regarder à qui est interrogé pour aboutir aux chiffres qu'entendait utiliser monsieur le procureur. Eh bien, ce sont des parties civiles et les représentants des parties civiles. Et ce qui est absolument stupéfiant, c'est que dans les chiffres qui nous étaient ainsi communiqués, l'on voyait que sur les parties civiles, à ce procès, seuls 60% étaient capables de nommer le nom des accusés. Et même chez les représentants des parties civiles, seuls 90% des gens étaient capables de les donner. C'est dire que même si l'on triture les chiffres, même si l'on triture les statistiques, pour des raisons qui peuvent être culturelles, pour des raisons qui peuvent être de priorité économique, pour des raisons multiples, la population cambodgienne ne semble pas s'intéresser de manière d'abord violente, je l'ai dit, et puis même d'un point de vue informatif, ça n'est pas pour elle une priorité. Alors, on va également soulever les questions de sécurité. Moi, je trouve toujours ça un petit peu fort de café, un petit peu tiré par les cheveux lorsque vient nous dire « Ah oui, mais cet accusé, il faut le protéger, donc il faut le laisser en détention. » En même temps, on peut comprendre. Alors, quels sont les événements qui peuvent justifier une telle crainte de la part de l'accusation, voire de votre champ? Une agression de M. Khieu Samphan qui date de 1991. On ne va pas se voiler la face, nous le savons tous ici. Il y a énormément d'analystes, d'écrivains, d'historiens, de journalistes qui se sont intéressés à cette agression, qui est intervenue dans un contexte très particulier. Et la majorité des diagnostics qui en ont été faits ont été pour dire qu'il s'agissait d'une manipulation politique en 1991 pour donner l'impression que M. Khieu Samphan était persona non grata à Phnom Penh et faire en sorte que sous l'œil des caméras, il quitte la ville.
non seulement cette agression est ancienne, mais tous les éléments dont votre chambre dispose tendent à montrer qu'il s'agit d'une manipulation politique. Et je crois que pour ces raisons, vous ne pouvez pas la prendre. On a soulevé par le passé, lors des précédentes demandes de mise en liberté, quelques menaces qui avaient été faites de manière générale à l'encontre des Khmer Rouges, plus particulièrement d'ailleurs à l'encontre de M. Duc. Et je crois que le fait que celui-ci soit jugé définitivement à ce jour eh bien, permet de faire passer par pertes et profits ces arguments. Et puis enfin, on a même été jusqu'à arguer d'une simili-discussion un petit peu agressive entre un ancien conseil cambodgien de M. Khieu Samphan et une partie civile qui se sont accrochés dans la salle de conférence du tribunal, sous l'œil là aussi d'une caméra. Non seulement M. Khieu Samphan a changé le conseil cambodgien depuis lors, mais je crois là aussi que cette dispute concernait plus l'avocat de cette partie civile n'a pas de grandes conséquences pratiques. En tout cas, pas suffisamment pour qu'on puisse en tirer argument pour dire qu'il y a un véritable risque d'atteinte à la sécurité de M. Khieu Samphan par la mesure qui est sollicitée. Aujourd'hui, j'en arrive à la fin de mon intervention, puisque vous l'avez limitée à 30 minutes. Je vais essayer de m'y tenir autant que faire se peut. Aujourd'hui, vous avez la possibilité de prévenir tout risque. Si tant est que vous veniez à considérer que ces risques sont réels. Nous vous proposons une résidence, une adresse précise et l'engagement, bien évidemment, de ne pas en changer sans autorisation. Nous vous avons communiqué toutes les pièces qui démontrent à qui appartient le logement dans lequel M. Khieu Samphan pourrait s'installer et où il se trouve, ainsi qu'un engagement de sa part. Nous vous avons également communiqué un engagement de la part de M. Khieu Samphan de vous donner de laisser à la Chambre sa carte d'identité, on va passer l'étape de passeport. J'ai déjà dit que même quand la menace d'un procès se profilait, M. Khieu Samphan d'ailleurs ne s'était pas enfui, il était là, à la disposition de la justice. Il n'a pas, ça ne fait pas partie en tout cas de ce qui est soulevé par l'accusation, tiré profit financier de son rôle sous le Kampuchea démocratique. Il n'a pas constitué de fortune particulière, il n'est pas devenu riche. C'est quelqu'un qui a toujours mené une vie simple jusqu'au jour de son arrestation et il n'a même pas les moyens de partir, comme on dit vulgairement en français, en cavale. Outre le fait que de son âge, techniquement et financièrement, il n'en a pas les moyens. Enfin, M. Khieu Samphan entend s'engager également, si vous décidiez de placer sous contrôle judiciaire, à ne pas s'adresser aux médias, ne pas s'adresser aux journalistes, ne pas s'adresser à quiconque serait extérieur à ses avocats qui pourraient rédiger des livres, rédiger des articles, etc. Il entend se consacrer uniquement à son procès. Bien évidemment, éviter tout contact avec les parties civiles, avec les témoins ayant déjà comparu ou devant comparaître lors de ce procès, puis lors des suivants. Et bien évidemment, vous soumettre à tous les contrôles que votre chambre souhaiterait effectuer avec la régularité que vous souhaiteriez imposer à son domicile. À son âge, M. Khieu Samphan n'a pas l'intention de véritablement sortir de chez lui pour mener la vie d'un jeune homme. Il a 82 ans, il restera à son domicile et entouré de l'attention des siens. Et c'est tout ce qu'il vous demande aujourd'hui, tout en venant quotidiennement, avec l'aide
possible si vous décidez du tribunal à ce procès pour se défendre, ce qu'il a toujours fait à l'intention de continuer. Voilà, aujourd'hui, je crois que c'est, notre demande est assez simple, finalement. Vous-même, Monsieur le Président, vous l'avez à plusieurs fois, plusieurs reprises, indiqué, encore en début de semaine, vous avez rappelé les difficultés financières qu'avait rencontrées le tribunal, les difficultés procédurales. Tout ce que nous vous demandons aujourd'hui, c'est de tenir compte du fait que M. Khieu Samphan n'a pas de visibilité et que ce procès, celui qui est en cours en ce moment, je crois que c'est Mme Cartwright sous contrôle, avait décrit les longueurs de procédure. En tout cas, je me souviens que dans l'affaire Doux, il était dit qu'il avait fallu 8 mois pour parvenir à une décision définitive de la Chambre. En appel, il avait fallu, je ne sais plus quel est le délai, mais sous votre contrôle, c'était au moins double pour parvenir à une décision. Et pour ce qui concerne M. Khieu Samphan, nous n'en sommes bien sûr pas là, puisque votre procès n'est pas terminé, et qu'il y aurait, comme je l'ai rappelé au début de mon intervention, encore les procès suivants. Donc, nous sommes très loin d'une décision définitive, que ce soit sur la première partie du procès ou que ce soit sur la totalité de l'ordonnance de procès. C'est tout ce que nous demandons de constater et de dire aujourd'hui pour placer M. Khieu Samphan sous un contrôle judiciaire aussi strict que vous le souhaitez. ខ្ញុំសូមមួយសំណួរលោកមេធាវីតាមសំណើបរបស់លោកគឺសូមដោះលែងនៅក្រៅខុំរ៉ាសនហើយលោកបានសំដាក់ក្រុមការត្រួតពិនិត្យតាមផ្លូវតុលាការលោកបានបង្ហាញនៅហេតុផលនៅវិធានការមួយចំនួនដែលលោកស្នើសូមដល់អង្គជំរះរួចហើយប៉ុន្តែអង្គជំរះដូចជាមិនទាន់បានឮថាតើ Deux possibilités, à mon sens, existent. La première, c'est celui d'un transport qui serait un transport par ses propres moyens, tout simplement un taxi, comme beaucoup d'entre nous le font ici le matin et le soir. Et la deuxième possibilité que je propose dans la demande de mise en liberté que je vous soumets, c'est la possibilité peut-être aussi les finances du tribunal le permettent, s'il y a un véhicule disponible, que M. Samphan, si vous estimez-vous que ceci serait de nature à renforcer les garanties que nous vous offrons, eh bien tout simplement à le prendre à quelques minutes d'ici, à son domicile et à rappeler le soir. Đặt quạt tới hay là nghịch láng để chun quạt từ tiệm mình tới thì là cái TP. Et les siens proposent bien évidemment de faire d'assumer les frais du transport quotidien d'un marchand estimé que nous n'avons pas à la justice d'assurer le fonctionnement de ce déplacement. Bien évidemment, aucune difficulté de ce point de vue. J'ai juste évoqué la possibilité d'un transport par le tribunal dans le cas où vous considéreriez que c'était une garantie. បញ្ជូនជារថយន្តនេះវាសិនជាតុលាការមានជោគវាយហេរញ្ញវត្ថុបើសិនជាមានទេគាត់ចាត់ចែងខ្លួនឯងដល់ស្រ័យខ្លួនឯងបាទលោកស្រីជាក្រុមមានជំនួយអី
ដែលសួរដល់មេធាវីការពារក្តីទេដើម្បីបញ្ជាក់បន្ថែមមួយច្បាស់ដើម្បីយើងឈានដល់ការពិចារណាពិភាក្សាសម្រេចក្តីនោះវាបានសមត្រប់បានអស់ពីលទ្ធភាពដែលសេចក្តីសម្រេចរបស់យើងឈានដល់ការត្រឹមត្រូវបំផុតសូមជ័យលោកត្រីចក្រមសិវិលការដែរ Truthfulness of the offers you make in the point in your application for release of Mr. Khieu Samphan, going to conditions that the court might impose. But it is usual, I would have thought, to have something more than just various offers of possible conditions which seem to reflect very closely those that were put forward in relation to Yang Tiedert. So I would like to ask you just a couple of specific questions, please. First, we have absolutely no indication, so far as I am aware, of where Mr. Khieu Samphan would reside, should the chamber be prepared to release him on bail. Secondly, you say he's indigent. Do I have any material before me to support that contention? It may well be correct because he has been assigned counsel, but simply to accept it from the bar is a little unusual for me, and so I'd like just a little bit more information, please, before being able to consider seriously such a serious request. So perhaps you could expand. Thank you. Des personnes qui entouraient M. Khieu Samphan, son attestation sur l'honneur, enfin, ces documents, l'adresse bien sûr, toutes ces pièces sont annexées à la demande de la question. Yes, you may well be right about that, Maître Verken. I do now recall that when I looked at this application, I couldn't find the annexes, hence my questions now. But could you just reassure me, please, that we have full information, including whether he has a current passport or not? Alors oui, c'est là, il n'a pas de passeport. Mais vous pouvez, votre chambre peut interroger les autorités cambodgiennes. Non, il n'a pas de passeport à ce jour, madame le juge. Je ne sais pas si vous avez un déplacement.
hay bơ sân chi mần miên lật thiệp tê khrua sa luk khư sam phon khư tha kwat aach nang chom nai thavika ptoa khruon samrab ka thvoe damna roba luk khư sam phon pracham thngai mok savanaka kam ta khnyom ban leuk lang panha tha luk khư sam phon krei kro khmien loy noh te Well, the translation I received was he has no means with the appropriate gestures, so I took that as indigent. Je ne sais pas en fait à quel moment, parce que je n'écoute pas Je ne sais pas en français. Donc pour que ça soit bien clair, on doit comprendre que le Khieu-Samphon a des moyens d'existence suffisants pour la permettre de vivre. Absolument, c'est d'ailleurs le sens de cette citation. Je ne voulais pas en mettre un petit peu de langue, mais c'est effectivement le sens de cette citation. Il y a des informations qui ont été transmises avec la liberté, celle-ci s'engageant à assurer sa subsistance. Il y a des informations qui ont été transmises avec la liberté, celle-ci s'engageant à assurer sa subsistance. បាទឥឡូវនេះដល់ពេលសំរាប់ហើយអាចមានប្រកាស